Cuaca lagi ekstrim. Suhunya ini adalah suhu yang nyaman buat virus berkembang biak. Jadi protokol kesehatan harus dijaga dengan baik. Anak-anak pasti kambuh, sembuh, sembuh. Ayo kontrol lingkungan, jangan lupa. Semuanya itu harus kerjasama. Jadi obat oke. Yang punya nebulizer, terapi inhalasi untuk anak asma silakan lanjut. Jajanan di stop, ya kan, jaga kondisi karena memang cuaca lagi ekstrim, virus di udara itu banyak. Habis kena virus ini sembuh, kena virus itu kambuh lagi, sembuh, kena virus itu lagi, kambuh lagi, sembuh, kena virus itu, kena lagi. Jadi ayo dikontrol baik-baik, kerjasama semuanya. Di sekolahan dikomunikasikan dengan pihak sekolah, protokol kesehatannya, waktu momen makan bersama, bikin kegiatan yang membuat nyaman anak-anak. Jangan sampai musim hujan kayak gini kegiatannya berenang, main hujan-hujanan di lumpur, ya kan. Jadi tolong deh lebih berpihak kepada anak-anak. Orang tua harus berani berkomunikasi dengan sekolah. Ini gimana kok ada anak batuk, protokolnya gimana, kalau makan bersama gimana, dan kegiatan-kegiatannya jangan sampai membuat anak semakin sakit. Oke, kita jaga bersama-sama, kawal bersama-sama. Salam sehat.